Mul on nagu ikka alati teatriga seoses, et kuna avastasin, et on selline etendus nagu Issanda teener, mis räägib pastorist siin Vargamäel etendumas ja siis mõtlesin, ma nii tahan minna seda vaatama, aga kuna ma ei sõida autoga, et no keda ma siis jälle palun ja et lähme ja käime. Ja siis ma lihtsalt kui mõtlesin, et no jumal, et anna mulle nüüd seda tarkust, kelle poole pöörduda või midagi. Ja siis ma kirjutasin teatrile, et kas teil äkki veel tuleb seda etendust millalgi. No ei antud lootust. Ja aga siis järgmine päev tuli kõne, mis kutsus mind nagu ühele koosolekule. Aga siis ma hakkasin sellele hästi hõivatud inimesele rääkima, et näed, ikkagi jama on, kui inimene autoga ei sõida, ta ei pääse kusagile ja siis on nüüd see automaks ka veel tulemas, et kõik see on nii, et ikka autot on vaja tegelikult ju, kui sa tahad millegist osa saada ja siis ma ütlesin talle, mis etendusega on tegemist ja siis ta ütles, et oi, aga võta piletid ära, ma tahan ka seda ju näha. Ja oligi lahendatud, ma ikka ka innustan, et kui ka sellised pisiasjad nagu juhtuvad pealt näha, siis ikka toome Jumalale au, et võib-olla ei olegi nagu tunnistus väga, aga ma ei tea, minu silmis on, et ikka Jumal teeb head.